Vamos por uno de los snacks más famosos de Japón, a Family Mart. Así es, hoy vamos a la sección de comidas calientes por el famoso Famichiki. Te lo dan en un empaque listo para comer y desde la primera mordida te puedes dar cuenta de lo súper jugoso que está. ¡Oh Dios! Este Famichiki me acaba de atacar. Tiene una capa un poco crujiente por fuera, con la combinación perfecta de especias. Está delicioso. Sin más ni menos, este snack es súper famoso por su sabrosura y su conveniencia. Famichiki.